Ahora sí, ahora sí, amigo. Ahora sí fue. Fuente jodido. No se nota porque es muy grande, ¿no? Pero bueno, ¿eh? Ah, claro. Oh. Este es mi bro. Hostia, man. Dios, qué bombazo.